Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Me 2024, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cón hóboror surhí ókkol. Aikkafot asé dé Ruáingga rifuzi kemot zalem gormene Ruáingga juan ókkolóre militerit golibólla abar bolazuri gorér. Bicí zobordós larái solodde Mondhút AA loi mukabela goríbolla dron ar bom toiyari gorér gormene. Boidecór hóboror surhí. Turkir gormene Arkanot dinottú dine mamela baredde yíanor uore elannama niyalaiyé. Hóboror húlasa. Arkanot aikkafot asé dé Ruáingga rifuzi kemot zalem gormene Ruáingga juan ókkolóre militerit golibólla giyói dé hailla Me mácor 25 taríkot abar bolazuri gorédde yían zana giyé. Aikkafot asé dé Ruáingga rifuzi kem Basora, Undoce, Bodufa, Saki Farang ar oinno rifuzi kem ókkolóre giyói dé hailla Me mácor 25 taríkot bibinna zalem gormen zai bolazuri ar dómki di militerit golibólla hoiyé bóli kemor bútottún Ruáingga ókkolé hoiyé dé zana giyé. Ósse zodi militeri hamot nogolilé ek góttun 1 lak yáto 2 lak foijjonto thiañ diya foribóu hoói dómki diyé dé zana giyé. Ehónor thaimot mazé maincóttu honó ham horos notákone háite loite bicí dukkót foijjé dé thaimot militeri hamot nogolilé ítararé thiañ diya bicí muckil óibou. Arek dhákottu añára zodi militerit góli Mog bagir torfóttu dómki ókkol faiyúm, étolla buzóiya ar dec boidecí kanun zanoiya ókkol góli mamelaré hól gorón gán zoruli bóli abar Ruáingga ókkolór torfóttu hoiyé dé zana giyé. Arkanot bec hísa Ruáingga musúlman táke dé zaga ar Ruáingga kemot giyói dé Februari lóti Bormar zalem gormene Ruáingga nojuwan ókkolóre militerit golai laráir muúntu dhál banai di cót cót cóhid gorí félaiyé bóli zana giyé. Bicí zobordós larái solodde Arkanor fosímor bodhárot asé dé Mongdhu thoónoré AA laráibas ókkol golilé mukabela goríbolla dron ar bom ókkol gormene toiyar gorér bóli deikké dé manúic ókkolé hoiyé. Arkanor bútore Mongdhu eddár Busidong elakat mazé atokbadi Mog bagi eddár Bormar militeri hókumotor dormiyanot mazé soledde laráit atokbadi Mog bagiré maribólla Bormar gormene banai raikké dé bom eddár dron ókkolóre Me mácor 25 tarík cúkkurbare háñzoinna estemal gorí saiyé bóli deikké dé manúic ókkolé hoiyé. Mongdhu atorafot AA ye giri rakí gormene yó bolazuri átiyar dóraiyé dé Ruáinggar juwan 1000 loi becá-becí militerir bol loi musúlman táke dé farát síra-síra gorí toiyar gorér bóli hoiyé. Étolla Mondhút mazé aró 12 militerir lockor loi ar becá-becí dron eddár ar bom loi aró oinno oinno dhoóñr átiyar loi Kayan Cong ar Morwathi Biyahát becá-becí laráir toiyari gorér bóli Bormar bútottu manúic ókkolé hoiyé dé zana giyé. Atokbadi AA ye Mongdhúre bicí bolor sáte larái gorí Mongdhúre kobza gorí félaibóu bóli hoiyé. Gormene yó becá-becí manúic táke dé zagat militeri ar hátiyar estemal goríbou bóli hoói Ruáingga ókkolé dhoradde hénnan zana giyé. Guzori giyói dé mac lóti Bormár bútore wát asé dé maramari bari zar. Arailla farailla ókkol zanmal fúrai za bicí baredde yíanor uore añára nozor lagai táikki bóli Turkír goórmene hoiyé dé zana giyé. Hás gorí Rohingya musúlmanor uore zulúm ódde yían ar Arkanot asé dé oinno koumor uore becá-becí zulúm ónor zoriya házar házar manúic gór sára tór sára óiye dé yían añára hóboror zoriya fai becá-becí ocánti zahér goijjé bóli Turkir gobormene hoiyé dé zana giyé. Duniyair niyom kanun ar hána-fina modot-sodot goróyar niyom kanunoré nomani maramari gorédde dhái dunúware mani zaibálla aros goijjé bóli hoiyé. Decóitta ar tarár mul zoruri sá-saman adde górbari ókkolóre hefazot goríbolla decóittare mojbur gorí ek zagat zoma gorá ar zat forók gorí dhoilla-bodhoilla fósad fitana goráttu basi tákibolla hána-fina modot-sodot goróyare honó osá sára modot-sodot zaga-bozagat goittó dibolla Turkir gobormene hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor eéde eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúlonóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.